Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onture ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomo Gusii. Ndizi TV obwansu uomo Gusii. Mbuyamona wano mwanju muri Ndizi TV andonzi soberete ni mambingi ya nyasa twanjeire etarikeyemo yomotinyo watano gatatu mwaka bejirubire nemeron kebere naisatu wanyasa otwanjeire nandi twatambokere motinyo watano gatatu asto semereduna ni gato begreta maya nanda mange amaya yomotinyo yo gatano gatatu ekerobono twayo soire asemambi yaboni igasumurubiri Ensakia twasioriri tuko twasioriri omotienye gato semereduna nyasae Yachikutobuya na tujikotabokibuya anene karato rendire asumu tinyo watana kabere etwayo koride buya nonyo bwata mangana abere atatu kiagera indumanya bantu goigato twareme cyanda nari gose abere atatu konenya sana twangeto gakoro motinyo yo asborto asoire motinyo watana gatatu litko liare go mwachu muri Ndizi TV andonsi asoberede ne mampingia nyasa twanjeri twayerorire atoire oxygen ngiye osembe ngiye tokweyana antu asoire imeyo muroberi Ensakia to kwaga nikende gikomi oso ya somuroberi yuto cyaka monaye antu kora amonaye gikora gatsinse do chabonma bina botambe litugura Jumanne nirigorobuna werti Heriti Tuesday tari werti kote botambe na tari obonda buragere obebuye kurende kerore afya engiye gose what heriti nigo ogosuka go chibozi madina heriti is weriti not the weriti which is heriti umoje moria mogani tungo ikale kikora kense ya munenus mambia ende to kwande ensemeli yoboche chamsingi karokinge na tuakwarganiri oso ime yumoroberio tujaka manaye na tukora manaye ekaro josho tatore nere to akwene kibune ebintu byonse byagoche iri asenjera yabene inerio yamo nechibiche bamutamberiane Brighton Makori bakire bia sana. Happy new month. Happy new month mwanchi muligereria etalikineyemo mutinyu gatano na gatatu. How fast matukako genda iganga twikire obogatagati na tuetanire twatigiria matuko make tukoro mwaka uyu 2022 no kwegena kwananga nyasawo kobokire naye watachire talikiri tukuria rero nonye koigwete bobeno nya koigwete buno igwete nyasaye no mubuyo byonsi ogwikirie etalikiyemo abange bakagerete ngo ikabareri tukeri kolende mbaranyara ko babakolika kolende wetera sobuyo bo nyasaye nche amonaye twaikire lituko lya rero timu Ensakia korabona igamba kachikoraga isato chemambia yabona mange arase program yelituko lya rero alituo chigosangamo naye asenchira yobwagare kolende ntumanyetingana kikwabokire na ende semoki otobwatetie korwa na bera nyarikane gogotobwate gwetera senchira ya online gose gwetera se TV ya ogabo Star Times Go TV das andonsia sogotobwate korwa tunashukuru tena sana. Very good morning omwanchwa omoligereria mashabikeito team panakosa team chini ya maji team diaspora na team following andonsia somule twabaliganire bene asogo chakali tukoinyora no morobeli okorosera ogo chakera lituko lyao twabalengana ni ekiagera kero monto bokire kabwata ya kero monto bokire kabwate merobeli ya yaga netigwikire ne twabasabire ngamo yikira nibya na inde kimogosoka mobe maiso ekiagera bono chipara chigali nigo chiro chipigipigi nigo chirororo ogotambukia abana bagende skuru oligereria buya bantere babaito balimo gosomba abarana gochi skuru na balimo gosomba abantu banyasaye muligereria buya egeko gerarende tonyara ko batugutanga aliara nyari gutangeka ige mambengia emambia nchenu twakwarganira senchira ya bene iga kurbona igabana twakumanyire oikachinza isato. Good morning abagusanga mona intwe wetera senchira yemitandao Ndizi TV News Digital abone nsemo ya Facebook otutumere ujumbe otutebye nga unatupata ukiwa wapi
nabo tonyora gwetera SMS number ywerega bo ase TV yao na ende boigo nabo kwenda YouTube no tole Ndizi TV News no gotonyora no nyine chi fan page cheito abakonyora yo mtu Brighton Makori omubo motebinga nga kibono kwabo kire koruchinse mecho na inche boigo nabo konyora Sara Ontita egerto sange asubwa karibu sana. Very good morning. Ego mwanjumo ligenda sense media Facebook okorindo kona like, comment and share. Ikera no bwate abando batatu as platform yao. Boyge nambe yera seskini ya 0792192834 atokonyora uchumbe asimambi aboniga watenga yi overete watu rabere batatu oswatenga ki orochenze egenderete koba as ngakitondete koba ngakibintu binde byabere no nyana sole aboto manyipado ekiana nduto manyanga kibwa kire no yena sekenyorore kiara kiro mondongo rwara sekenyorore sa brocation de relocation nando rwa sense mende no nye bunge no nye ward bado abatenga kyogen kibogendrede as sense mende na kwa bokire as chi county cheitomerongene naisano naibere chibunge cheito 290 constituencies as muhabeta na modena ya mwabokire anene oyo kwigo mono ye kyatari mu Gusii katokwanira abakonyana no monto jire Gusii oromo ruya oromo ikoyo oromo gere korende namanyite iki Gusii igobonere go ikasoime kyagara intuna bantu bonsto kwanira asemambi yabone bora sinze cyangumbu tali America korende enseri yonsi oreskono na bara Ethiopia bado diaspora abale Switzerland abale Australia abale Ghana abale South Africa igomwezi igomole team diaspora abale Katari abale jinse anonye Saudi Arabia na ino ndetoko bariga nikiandike ko mimaso ime yomurubiri nyore no motenyo watano nakatato noroli aba Kenya basogete bagakekura bagakira barai ndoito iketarikieri basogete na kuchugwa kekura ndoito boranina ayo mwako mogima kwa eto morayo egete aminyoke nkiakorire ndoito ryo kibosyo ikiaro motinyo yiga noraba Kenya basogete bagakira mumsie chikura bagakira mosenda chikura mogumele chikura mo chumbe chikura bagakira umurai bwense chikura ayo ndo nyarigererie na kiba korire kende ero basogete kwa kibrogo bitano no mogwa kitekura akero motinyo yota na dodo na Kenya yagete chikura ugasoka isiko ugakire krumrayo gokonyire andunya yiri gibosyo kratogoswa asomotinyo ime kabisa cha msingire na tuokore ndi asimambia boniga obe 90 ochaka mo 90 na ndokora mo 90 kena mangana tokora kana ime na isiko ya Gusii kunde cha msingi ni na tuabokire antu asoire me yumurubiri bwenzake tomo uchumbe yawe nyingi toyesome munebire bigonya busuka. All right, bono mwanchu muligelia tumando chabange bachakire gotuma kabisa asemambe abona ndonze sebatu bwatete kurwa iganga to ikachitali kianda igatu akoriro mwaka korwa Kenya kwanza ebekwa na gosoa ase oborai ne kenenkero rokwego kele goikabono ekero tochigokora fully 1 year ase serikali ya Kenya kwanza na ende nyekenike yogwego kelia kero kende ninki oganete serikali ekore egere onyareko bakogwo isaneka naboko na gusangana intwe egere tona gusuka gochia bosio ekero togendretega bano mwanchwa umoligeria tutumira ujumbe gwetera chi platform chao chonsi cheito chonsi otumanyenga nkayole bono emambia yabono nyora tora maigata Ensakia team korobono igato kogendia mpaka chiria isato chemambia yabono joshouta nere korwase studio A okwene kiachibicha amariogi awikira bwa sole asenchira yoboikerano na inje Sara nyarangi Ontita na Brighton Makori na otolebo sigaiga kwene kia nga ngogoletera tole aliogwenerete komanye kirenge kyomorobelyo no kogosemya gokomanya na gokogokia alia mange togogotebya kera lituko na gokoinyoria kero kendo nyore nga kwebire na endo nyora nga kwenyoire igobona tigato bamo goika omwelyo abantu bonsi krochinsemo cha mosocho omoswati Felistas bwakire bya no mwana Leighton bwakire kigima na mashabiki onsi krochinsemo icho cha menyinkwaga bochikiyogoro wachitumbe gochinyansongo gochisameto gembo mugonga wachimagenaga alia chinsemo cha keroka keumbugo cha naendo soka sumo chubo songa erike baraza. Good morning and thank you so very much Mwana Stephen Jr.
ekero mogendete kwiarigania mosoke na guchakari tuko twabaganiria maya na mashabiki itu mwensi pia ndonsi asimuri abeno kumochere yabo Simon Atuti yabo Mogaka Jackson Osinde yabo Mogaka Evans Ogendi mwensi twabariganirie asumurobelio na twabaganirie litskoligia karibu sana. Buya sana gumanju muri gendo tutumira uchumbe katwara rema tumira babo yo kashumbe shai yo wasamani onseri babo kemizo motangi ke stone child endroje Kisii arogo ndroje abanta banga batumire babe juya basi batumira abange sana simina tuti roje mwande tujitoma dolphin mora Sandil White na abange bali mwatumira sema biabonira we katore tokolense meyo ya check ine torna na aroro ekano tokorari ayebiru ntra atina ya sense itu ya Kenya bura bono engana era sense ya Kenya nilina umura ibo mobwasi miuro moja Raila Odinga amono murai bwense Dr. William Ruto makageire go chigotwara ebikaro asinse mo chonsigendete gosuma batware ebikare ebyo korende abande mbaro bawete nego twatete na paise Ruto na Raila baise go ikaransa bakwane abande na barati kugesona bobo ile sana baje kurda chinsa zintindi igoro yechingwana echo itugoro timu ya Azimio la umoja wa Kenya njasogetia malieta ya bantu batano au bago chikoba ase ensemeri ya yogukwana usigo gutwara okora chingwana echo ekarabati ketama baga abere ayo chikoba kurwase bali bande osena babunge abo bwa Kenya kwanza likabona mbaraso kimalieta lakini kero ekageire muna kimani ichungwa oyore umurayibu abange ase bunge na bara abasegi karegyo na Aaron Chiriot na bara abororo yinero mo senator we county ya Kericho na bara abororo achi bachikokwana chingwane ejo akidede kimani chungwa na na ikenge kitogo chikokwana ndoro jina Kenya kwanza tero Robin Koro Boni kila sense media Azimio moja ikarbade tena umurayibu kama kyawaiba boigori one of the principals as Azimio moja Kalonzo Stephen Kalonzo Musyoka nero uchikora timu hiyo ekaro chikobwatera na Obio Wandanyi oyore minority leader asensemo yebunge amo nomo senator we county ya Nyamira mungare okongo mugeni amo na abandi na Eugene Wamarwa amo nomo swati na krochinsemo cha Malindi na ali amo swati kurasema ya Marindi ngati kurasema ya omo Azimio romonye kunende bane tuko ntorene tumna bakenya na jingwane njinji ukwanika alikijira kwanike faida kijira rete ochase into una aba Kenya aino jina ragendrete ekero mo wasiri bobo erania erudi waro akare wakikishira aba Kenya una kende gyonsi gya turubane tuwe ekero akazi batemete kurigireria usigo swase mitandao yeserekali nyore nantu agwate emiri kwambuka mimi agacha tukara kwanne gurukia mangana ayu haki ndutu ametena osebantu mbabwate meroberi agatwerana ya haki weke meroberi bekwe nditanga kurwa sense meyo ya haki boiga sense ya rondian yotro jene besene kalire ya makweli abantu bari bakabegete bese makweli mubugo kurwa sense meye karabarai nene kurwa sense meyo ya Kericho bakari koma janna ya era abeji bese jinja tumegete bobe lakini rende ayindo jeneria sense ya magazeti asemambi ya aboni. All right, atinkomenda usetinkorusia na rayo na yande ntumere naro gochia sa magazeti yeli tuko lya rero tiga tugenda ayibiro tororenge nare lya yabona lya twatigali tiri tukuligoro egeranyo twebire tunyare ko batukunyora ende tunyare ko batugutabubuka biya sana nilo jama shabiki mbada te kori kaga batana eliogiria nendire insasini sasa hiyo itaraga bisho baadaye na production na ngakirio yedire lakini natumai kwamba kama mnatupata korun ake igo ngomo moto iwete igo toiwa ase imambi ya boniga ikiagara lende vyonsi Josh nagendete kobiru nagendete kobi shugurikera asemambi ya aboni kiagara ibono ngikere technical team yara rigire na rali agendete boy gotonda sasema ngojorunya rasen sema magazeti ko rasen sema ya nyarenda family eri ya street umwana mutangani ubatukana no korobekana bari batete ne baite tubarenga nyomba na basireti umusaonde
ere familia yali kurira sana ikari kubolende naki bona abana baitu bagosirege kubatkana na ali akorekanete chinga kichokurubigana naro jena abana bakarwesoki bakuboli murai bwenze Dr. William Ruto asabo kwabera alionsi akorekanete ekroa kumochibuna ere niga beriga kwegerera abanyanyimbo buna igasoro bakorete nengi kurene barabatena kubatkana no kukwa abana babo nigentu kirire tugukwa n'abanyanyimba aba baiteta abana aba usaba kero bagana tegwa innocent barabumpa bwate kenige syokurubikana kurende ingo bantu setigwe nyomba ngukwa na mabero yo minto Brighton yo minto Joshua no mwanchi muligereria ekero moiboli yaguchia gutindeka abana baye babere kero kenda bwate wasemelia guchia sibale ingakisa na maana na mangana yokurubikana na mangana y'abanyanyimbo kubatigira chingoma chintindi ntwaroche amateri bakorera mono bakubule Dr. Ruto lende sokie nere nigagendete gotebi Raila Odinga ngasabo kwabera ucha saba Kenya baro bakamubulia asabo kwabera naenda nyara weswanania anyorenga amateri yanyorire obwene Natalie yuyo ka chamate chiri chionse chiasiria abancho babo kubwatikana na mangana yokurubikana igobono engore nene sana timu Ensakia ocha sense milia Nyalenda county ya Kisumu ase ogosiririwa n'abana babere inakuwa ni uchungu sana ekiagara uchungu wa mwana au juae ni mzazi tobaka nirie oboremu chamate chionsi no embali bonsi basiriti abamu abasenjere yeyo nyasabaremi na inde abaye ugusigita ni chinguru Kenya sabaremi nanda abakonye ekeromure asige bokendu obu hinara endeta sizide akakunda ya mange tiyonyora sensemo ya magazeti usitare ngo mange goro kurende ntwaro jikurwala sensemo ya Kigogi yego toka sensemo ya Magombo county ya Nyamira alingi tutumasaba amateye mekariko nyago orera igoteba buna mpatindeka umugaka oyo mubomo cyoyo kurende abagambyo barabesona ni mubiro nando gatindo korwa okere na sengendu kubwatekana nebiginga bya amaremo mate ekeginga kyabeire liote asorongo rwa Gusii umeto mondaraho goita kolimelira bainse asengenjo yekeginga gete usukirioro bebe ose montaje ta akera sirite to did ono keginga kine kiae kero monta kule ani moja kumanyana ke ngomoni mobotari bweito ebindento biroja sorongo rwa Gusii yabeire liote litindi yabane tokubolia abagambi asemwabeta inuma itomo nyene ekegingege nande mostire kare bori mubokoni wa abagambi omusab chief mukonyi bomugambi omutureti no mochief namanyite ekyagera neroko ne ngwase ndiana yaya obone mobo no bwa nkoniare ekya koneri lakini nayo mochief gaki ogosaineri omonto oni pi mpaka 2.6 ni pibono ayemo chibuki aina gani ore ayebono rende ayebono nebese rioro choko kuniwa toro jina familia ye engosirere umuntu yakoni obere nabwata abana lakini ebano bokonwo bakabwa ndayago chikobokora ekyerekera ondio bolemo ige minute na abana bae batigaire isiko cyanga chikobokora egayo chikobokora umuntu oni bolemo ando jaka kobomo sabereri oja gosombera macho orio kwagajari bono linda bachiu baite twara batebana nainwe ekabe maiso nandi kababa ntabaya babwate utu yotinda bagosera bachiu ya neto kwana na inkiga kyugosainirio mondo ao ni mpaka gesona ya korengana nje na makosa manene ekyatwaro de bintebi ebinge byagerera abantu bare yase moje abantu babutira matanga babutira omuro ebitugi byarire jingo jerire abantu bebire ase binyurubito ase tokorwa abande bari mojeri esali yekinga ka mpaka ririri omugusii erabe buna etokubuna amare namaene bro mintatebire abagambi baita se binyoro ntoliko bamochia korende ne concern nga abantu abango muntu timo otindekiru nyagusiro eniwe libago moyo ye ogotulia tomodoganeri nga rest in peace
ereta bwati morembe na ndo chogotindo koro eria kabere ebimbia kabeira roro ngakero kende gatindekire kwa bande nabo uyu noro mugondo ebwe sokoro ngana oneti akoni mpaka enyomba na kitu aboriringa why do you consent omonta oni mpaka gesona bakobole mobwe chisokoro boli botari koniwa no yo kugora nere why do you buy boli mobwe NCP otari kumotigera nga aiga 2/6 yo tigamba tigere osese compound bamenyete eromenya igobono magoso naro ase chinse michi chionsi kurende abagambi mono tinena imara kana nga yaya buli mobwe compound erotigero monyene kiagera nabwata abana nabwate omukungu nabwate ne amate akorageri agerto kiani emechando yebikesi birase ebigambiro nemebere erase mocheri kisana mana ngoyuna mangana yobulimo amangana yobulimo igoti gatorendane omugambi amo nabanyakinyoro torena kitogosuka gochibosi tebese kererio ekerorende oyo mino agochigosira tonyana bwatino nekiginga tukwara saye birase mambi yaboniga kurinde sara inki yako gara chinyoni chigotera mambi Wanyo kwa estate. Na Joshua na mbona ndege huwa zinaimba asubuhi sana. Ndege kwa maoni yangu zinaimba kwa sababu zimeona siku nyingine. Sasa zinamshukuru Muumba wao. Yani zinaomba. Actually zinaomba na kushukuru nga kibwa kire digango to soke na nitoteme. I believe zinashukuru Mungu. Joshua dana ejigotera kutotura. Pati bundu ukienda ufanya research sana utaona kwamba chinyoni echibwate birenga au chikobuga mambi nere kubuga ko motoginya sa obvious nyinge chiko motoginya sa because tokuruzinya sa ororo kwa siku njema but maite ebukuna tena chinyoni ngolagira jire awabandi warabafuni nabo jigorira jiro chitasmeka gose jitage ngijigolagira atinde dinso abra kiriyo nyinge kero kwa study enyoni ekobuga mambia nigere emeg ina de meg Ensakia nyoni ngumu how is that that one I've never the study we have done and ya koru na banda bango mogan it's on men nabo Joshua kubona kirendera be no ne engo comment teriko etwane leko etwane ko gari ekaro zero ko beka magana asinya ndina chikubuga mel na chikubuga mandi mono chinyinge echikubuga choro ki territory na bono embia tuarenge ande bwaki bono choro kirende jingo na territory mbuyere chia dure chinde chinde je chikubuga because chia na bwakire most of them are chikubuga limambia chigo attractive worms and ikiabuga chiworm chiatandanga ye yabuga goro ndikiweda ajanyora worm engakubona ebisaze ngage makonde bintu bibiko limono no nebisase igo study ni error and nindegendrede I will come with more facts. I never knew about that. Yes, I'm going to tell you since Mary Yeviro, you don't want to take her. Una tikunya goteba no motakore na tubwati benze. Yes. Karunya goteba uni okwe musero gotaka oboresines. Na kwa banyanya ruri na nje tingo nyara kedi yonzino murwere. Totena ya ye tome kandi onya goteba na numuru na atubwati benze. Ngama gotena bono no bwati chibese. Ebese ningi. Ebese yobwate ikende gitangano dagirko mayana ebese it's a tool yani ekero bwate ebese ne kyoge getobwate ya tumeka asibintu binde asiyende bana ekero bwate ebese na bokoragira ekero bwate ebese na bokwa nyomba ekero bwate ebese na bokosomia bana ekero bwate ebese na bokorindaga na twatebire ekero bwate ebese na bokora kende geriekia lakini batanto na bande bwate ebese bakora yara mabira lakini sisi tunaongelea upande mwingine wa positive ekero bwate ebese manyana ebese ne tool era gokonye osukigo chibosio ebese ne bwata marieta au bona ekobwati kirioko yekore bona ko wakana efe big ani ko wakana ne big bf go yakana inefe bona go wakana no ene kote karo kwa cash pay made ne jibes yaro cash pay o yaro kwa bond ekero go yakane kanisa yaro kwa sadaka
ekero ko monto bone ke kwa mwe gift igobon ebwate kiregento ena kwaye yora nandi na kwaye akara lakini monto kando igakorere kwende ineri yake lakini neves igobon money is a tool ira gokonye usuku from one place to another ekero to ko montaria ekera winde bintu to morwenyi osama goma sekimoko wana yese nakikwanyenyora ngenengo yani ngeli yani ngeli ekero wakorira mirememe kongo ite migeli mudadena inganga tate ngeli yani hano metebe so tai mondo bia edeni yebese nembe muta kogeja kabisa hando mete most of the time ekero kwate edeni yo mondo bana chibese ekero kwa murure ko distant it's either you change the direction ebwate yani ko majinena na mangana ke oje nje direction usuja kolia mangana mange oje ko mungaina. And by the way abantu bande mbaro barabakongo asidini mtu anakuomba pesa vizuri osombo ntoko sababu tebinga ngachi wiki bere Mato monto yu after 2 weeks na mo kumera mwe kwa ni anda kujia na kwanda kujia taiko mention wasanga kiga kebesiri ya igento ketenkia mbere taiga na inde nganye weekend yani ya umbetimba kwacha kumuona kibano wako lete report yeli ngaki mwana mtendo byo meta ni chenko yani kuna watu there are types of people when it comes to a day naro obwetenga akingo kora naro gwechanda nonyetara nyoro gwechanda ngakitiange chana ndo kuna wotega kimano mtole mereri ngachinga omanyete ngana bwateden na naro roma yete ngana bwateden but ashtuki abunduri na ngegera no monto kabeza na hade ngegera monto atari kwirani na kukopani ni ni harusi kurudisha ni matanga kwa matanga eketugeni ya kabere kerubate bonebesi ubate tool don't allow emotions control your spending unobwate chibesi lakini tu ara emotions yurate asek manu beke uzi emotions aturabeke enchire yanyo okolengereria ena tigangore yangeli yani ubwati besi yani bono tena spending anyhow budget yani then be mindful on the emotions that can drive you to overspend and that to control them yani birenga biyo bwate na bono na nyo ready tiganyeli tigangore iga you should control your emotions njiko control automate chibesi yao bobe na ko bwate beso mwanju mureria ikiara beso na tokoria invest for long term. Why are we saying so? The stock market will go up and down in the short term, but over the long term, it goes up. Yes. Kolege ndokeli kia long term. Tiako tuare bezerero, yani ayo wadana ote ko yena basani ba, mai te ko na basani ba, that's not investment. Kolege ndo te kera kolete no ne faida. Kwanyo rejibes. Long term gore ngombe. This a long term. Ngombe ki ikobeke ndama, ikobeke ndama, long term. Bono no chako ne ntangani, you have just invested. Asigit. Oscar kwanyo rebes nyora priorities. Yes. Ekarwa kwanira about investment, long term investment. Ekaroga chetebe say out somewhere stock whatever it will go up. Aigabono na mangana, for example, Nairobi Securities Exchange, banks, you can buy bonds, bonds, shares, okobeka chibese chiao after a duration gete, osono mwako yomo, you are withdrawing your money plus the interest kwa yaranga baono gubwate pesingi. When you have money, don't predict. Don't try time the market. They go try go time the market. To kuma ingi ko bote na bona jiba seji ganji gaje nganye market go zengi dojo ko imo kabire ya. Ndo na bona we go invest strong or na kire kieke ugo kora asejera ere ya bene. Mama dena ekro wati bes don't risk. Don't be afraid to take risks. But don't be reckless. Evite birabu. Ko ba take risks no na goja ke biasara but don't be reckless. Reckless umanyete. Ngentongero ya nirochenga no na yorochenga garo akiga garo natupa pesa yangu and you throw your money there. Be a risk taker.
egento kere genuine na egenda guchoro pump your money into there lakini egento ro chino na ebe ko manyana ngaiga yani monto chire otabwati pesa lakini ngote yare ngonyore 100 onge ngena ngobekera asegete chweze jinji chikuivore chinde then you are giving somebody your money and now you are a risk taker oyekara ku pesa no ni chitanya kubwata so mabwa omonto endo akachini abaji when we start any business you are a risk taker yes business kera moja koro hotel we call risk na turko maana yende kile faida usenge ko lakini ko bona weka even risk wateki but reckless na yumwanchumureria aba modena pay yourself fast kuri akana ebie kuri akira asante ebie ko monyene ekara make sure you save money for your future before you spend in anything usino na saba sana kuri akira ayembuye no ni faida yokwanyora kuri akira mbuya ebie ko monyene tiko dena bano go spend ruji go spend kuri akira ebie ka monyene ekendo kende na live below your means. Egeroki abanta bange tukumaitena. The less you spend, the more money you will have to save and invest. Yeah, that's true. Yani, koraki. Live below your means. The other one, they are not rich. They are not Sungolia. They are not going into get the ani. One go tarande. Go na go koraki. Yani go we beki kiras get the guangua. But what they are not go wakana negua. But manyana uta save it for the future. Na boko nyorana wa chande kire gochi asama tukarubuzi. Do not compare yourself to others. Ekero wa chiwe se go sotara nyora buya. Teo compare aibieka no me. Everyone is on their own journey. Focus on your own financial goals and don't worry about what others have. Mean tsara na. Teo compare no yonde. Unaboko nyorana oyongoli mole angoli ole 50 no yongoli ale 100. Yes. That it does not mean no compare uli ogoli 100 na 50. Na bona nyoro 100 tabu atibitari tamenyeti with this own means kosita manyetari ko take risk usitari ko kene yon. Era muna nyore bese yae ni ga ko nyetumeka asenjerembe. Lakini akwanyora 50 una manage we kwanye manage kwa mina ki umuntu tata umete for example abantu bari professionals no munyagidari osino mwalimu osino moralia kwanyorana they are in the same class lakini umuntu ogendere akwe boli erenga kinga yakurusi nona abe buli babuli naki tata no umuntu yorige tu musikali ko so mwalimu umusindo nyarebe bwagagire nyomba oyere kayakwira chibese and it happens. It happens. Kumbe kero mondo na bwate strategy ya na kya kudeal ne pesa ya. Yes. Nkolera bwesa bire binga ke research ya ngen tamba ke now then be patient. Still kero waji bes ko be patient Sara. Building wealth takes time. Don't expect to get rich quick. We kobe omore mereria. Yani toga nini hotenengerero bwangu hotenenge bwangu ya uikobe omoremereria kirwa bero moremereria nane toro ruri ode na bwagachiri chikorwa injingintara agachira yani injingintara igereiga. That's why I told people naki tiga kugorega hari sari musani wa gorega tiga kwaerera kunyoma gose sari musani wa nyomire tiga kwaerera ebintu biro taerere gokora esari na musani wa kore ntopere bira out of bond as a competition. Ore to muswati atame mami oyero ore tiribamenyire nere tumetinga kiero beri ndori ko nyoma esari inyo ekegori kiare kyanyu ngiri na to nyorwa na maana to nyoru mono lakini ni to mende mambia ayebiro esari na to no nyine nyomba Sara mundu ngwaga chare lakini just by your means yakorana kio njimbo bwaga jiri nyomba ya 8 rooms na hayo ndago nyebangora etenene tobeka tirisa tobeka chi trust tobeka kende yos iko kwamira ya ayetebana njimbo bwaga jire 8 rooms na jite ana beka chi room chiane sato as by my means na nyorire ebintu bian. That's what we do. Na ne karto rana usino modrando iko hoteli na yugo hoteli ensemo kuna Sara yoto da korosi faida sana na yote no omondo take risk ochaki ina bako take risk lakini bona ai wacha ke risk ne nyanda mwamugete kuna Sara yugo hoteli asigete na hotel go hoteli na bantu bari bakore mirimo omondo bwe karakarizar no mwacho muriria ochakire biashara kintu
kwabekira omonto akorendere nibe lakini omonto oyo atagete gwetendeng within a minute kwamubekire itasangere chibese no ina segari ose kwamubekire no ina samaguta ose kwamubekire hotel nere ekeshon mogoro ono omonto tatera atagete gwetendeng wa arochena aya hotel yo nenjinge no goikomenye na means yija ona kore waiter korabe waiter nyasago sukyuji busi na kato tena hayo monto betene waiter orenge agaikasige that's why I've done a study yani jibiye kwa monyene tari and this tv ose tari ya sara timeto sene na korale osukuri no ne chi petrol station jinyinge ogusitarikiri abake barikiro timeto why osukwana no ne chi company jinyinge ogusitarikiri okonyora na timeto simbakarikiri okonyora una gusiga igo sikwana chi petrol jinyinge abagere nabasigis nabarigire ngikora aboni ngiyekogera batebuna mogusia na kwa mobeka ni garengera the next na kyako igore e petrol yae none aba India ba nani na kwa murika no na se orengera naki na inji mami go beka ne tuge ona baja kirgo to nekera orengera irigo what follows igakuna kurusia beseri gagoteania besa yo monyene so and these things happens no nyene chi hotel chinyinge so no Gusii kwa beka kusene keshia lazima esesabwa magoso lazima erende toli perfect na bora nyore ngankwa ena ne omuntu naro utaka no soka lakini nabochira ko buri kusene emia eliera understood lakini kwa yaranga tubwa dichiri bubere obwate short ya 2000 ogosinyo ko raso monyene nganje chibasana chichi naoni lakini usinge njutubwate tama okoranga echi chinyinge nere bwikankwa so that twatwali birengererie bibi tiga toisaneke onye kore waiter bno mintateba onye kore conductor kabe conductor mpaka kero nyasaranje na ende mbyamana sayi biro mto Brighton no mwancho muligerenya nche egentekene na rusiriga abone eringa ligiebesa na inderenda ebesa yawo tobetereirie ujalazimishwa gukora ikintu gitebesa teliko betereri muntu naye by the way maitega nayo nyibwate besa kubigite mubuko muntu takumanya usana kwata usano bwate so ligiebesa na inde tulinde ebesa biasa nande kerwate besa betengo kwanire ukiwa na pesa inaongea yani era witanani sana wake sabyo nando bakara karata bwa tiebese anakuwa mgonjwa bona nayo wepimana okwebekira urwele karota bwa tibese lakini you will spend by your means ento gato ni montama na monto tabwa tibese monta ko oja kura monta ko ja sana natwara 200 ogo unaitwa mosabere no mosabere rio igoja amete andi rikara abantu bakanyure amarwa amate squeeze maru abantu bakonywa bochabo riyantu bakanyura amarukare no nyino muntu kabero musabere taka irurokore mete kanno rokore korega gato muntu ngwakanjiro be korokore ase na koro muntu musabere nago ikobe kintu kyao gari antu bamena yaya onjimbo nere ngukare orwe bintu yona tigako musabere rio katema akomenya obugima buri bwao oramenye obuya imwe mwanju murekero mwandire gutobwati asensemo ayebiro asemambi yaboni kene ntugasintu no kwena no bosemia egatuski ojibosyo ase ande ndene bautana bune kondaite ko sangeri chibe ne ri go sangeri chibe ya orwenyi kabisa ingya gotamani liko bentere Ana makongo. Anyo SJ kujiuliza. Kwa sababu kondaita nere bwate nibo maiga. Lakini anatamani kuwa dereva. Kuwa dereva. Anyway. Ayo tutajua mwancho muligereria tigatwa kechisabu montonaro teretenga akesabu ego bono akesabu kabisa echibesa no chituaro nyato gwa kesabu nigenga busa kabisa weko akesabu manyanga nkinta getego chakera I need all these things nitete nyomba nitete gari nintagete chisemi cyane mente nintagete abana bamenye bya what is your priority you must calculate we have to calculate egere chibesa tumanya ko babasani na chirocho lakini otuara nyato bwati sabu nabo osenyenta within a week okore 600,000 wasinyunga ngaibona chibesa chachete not even a week a day you can spend and abona kuba chibesa ni to limit but
na uranje go spend millions of money but it's you to regret yourself na ere that's why na most of the people bali ba manyire what's economy na ne bara ikipasua sinini na badanga ya kwamba bako beka chibese gaiga chikuru ku miscellaneous ikisha hawezi kukutoa pesa kwa wallet hawezi igobono okore spend ya ino that you go spend 2000 at miscellaneous amemaliza naye igono ojano no bo moidio awena chibese yere da guru sirikebeti igono tuina inakitoka menya asensi twenda sasa mya check asemambia boniga ninoje pastor Nelia Nyora from Bogitas wing chama kwa pastor Gripat Onyango Christopher Wanyamage Daniel Bosire Samuel Oyego William Mekanya Choni Oviri mama Stingo Daphne Wakyoga na walimu wote wa Gireo pia na watu wa Bogita wote anawasalimia anawaambia kwamba pastor Ensakia Honorable Frederick atemana no arime atune tena say hi to Sara umesalimika sana na Fred Dolphin Mora tena kondani yomurobeli tena happy new month Vanzi Kerry good morning litinda grina tena for Karen no arime yomurobeli sapron soro akosa no arime yomurobeli simina tuti Lia Samora Thomas Umawa kondani Nicolas Ogega Edwin Machabe no arime yomurobeli jina minyoka because madena siku kwa katika upande mwingine asensemeyo ya Ndizi TV asimambi yabonenda utumachuchumbe chao bali bonse bara asensemeli ya Magombo Cave babe banisi babo amogoyu bonse bibabo neko na mwensi bali tokonyora ali asima Magombo Cave na inu namaiga no tokonyora tiaga sinde ya tokonya otoroseri mio twa tioroka asani bane bonse bali gali asima Magombo Cave Yesa, mwakanya kundi biamano ekero motoroseri tiagasi abutwara tari tiagasi yede lakini neli tinda tokoroge tiagasi. Alright, biamano sana Dolphin Morankwa mokwana asante sana tebirenga happy new month agotebanganya site gatokonye kero tuguchako mutinyo muyo mutinyo gatano na gatatu tutware obwanchani tutwara murembe ende tutware amaseseni okorwa setatu itule igoro atebirenga mutware lituko ligia. Asante sana Tom Masomi gotebanga korwa buma bacho nyaigwa Nyamira otabwakire bia agende tukutubwatia na tatu mwabo Masomi omora na mamu mwabukoro kwa Agnes Mokeira Edwin Machabe nera akari kubulia noali mikoro chinsemo cha Nyamira County borabuche bingombe otabanwali masumuro bilio kwaniri yabo nsarigo begi Helen Nyaboke Fred Nyandeka Esupa Susan Mirambo Gertrude Sabure Otuke Joshua Nsongo Simeon Tuti yabo Caleb Rasugu Nicholas Ogega nera noali miyumuro bilio asante sana ukinita Justin Nitaitika gotabanga korwa chinsemo cha Morako tuko pamoja sana and happy new month to all of you Ndizi TV News asante mokogoti gosema ndere KE News akote banga koro mokonge bubasiria Motari Primary School Sara na Brighton wakire bia gote bani mokogoti umandere kama kawaida nashukuru kwa ushauri mwema kwa kutumia pesa leo niko huku Nairobi Kasarani nimerauka na kupata na makarau wa traffic. Alright, ojole na makarau wa traffic wako barabarani wanatafuta nini badala ya kuinvolve wa Kenya. Anyway, I wish you all the best of the day. Asante. I deal na banyanyimbo alituko lige. Geoffrey Louis Moguche from Embakasi Mara Daima agote banali girete Vansi Kerry nera kalegote anga bwakire Sarah Brighton na Joshua Korwa Rungai, I'm tuned in as usual with my mother Eunice Kemto, omwana yokro kwa Shaniz Mura, Anzila Mokeira, yabo Alvin mamake Sheila, Eronike Sagini, Okinye Dismas, ekiongosa Fanaya Onserio, Josephat Omwega, Password, Freddy Tumbo, Mambaya Kasarani, Nzumi Kraidro, Entuga Cyrus Ondie Kimweresa, Amosa Samoa, nagatia banda bangi agotebanga happy naragotevinga it is my friend's birthday. In a special way, I'm wishing Stancy Babes the happiest birthday to many more years, Baba. Asante sana na happy birthday, Stancy. Ekero kwa ibuli tuetalikia mimi tinyoga tano. Nagatato Joshua Soro, akobora from Babadogo, Nairobi, good morning. David Mogaka, happy new month to all fans. Ensakia, Ocharo William, nera kalikobolinga niko ndani hadi mwisho. Aotabanga nyasai tiga atokonye. Nindoche eno kumochere.
kurochensa machaisa bani ya boda agote ya bwakiri byakigima nkuganiria mamo minto Betsheba kwambuka olechinsa machia byombe mwanyabando atwale mambingia ase mutienyi omoya na wanafunzi wote wa Boda Hill Academy agote basubui njema na timu Silent batwale mambingia kigima. Asante sana eno kumochera kurochensa machaisa bani ya boda ga alia maate utangete kabisa gote Ensakia mambo yote mambo juju ekiagaro basemia okwemanya no kwegokia no kuri ase timu Ensakia. Buya sana nindo che nara gondomera gwetira se inbox yane ogara gondebu na Brighton ekero montata gete gotumeka chibese buya. Ekera nyorire goika atigane n'abasubati ekera basubati ebago tiokerera chibese nande ekero batira sori nigo bakori bakora pi sara na bakwene kyayu. That's true that's very true kubwate besa tafadhali songa kidogo kando. They know, they smell. Mso trabajo kuligerigate huyu mtu akona pesa na hata kuacha atafanya juu chini. Make sure ngokoro usirichi pesa akivyo no akena pesa. Subadi Jose Bokoma no ali memorable asante sana nimero jeme memorable Nyaboke akona sisi Judy Nyaboke no ali me yumorable journalist Peter Maina akondani na kuitaga nere no ali me yumorable Junita Jackson kama unatupata jua ya kwamba ile siku ni leo ndio ile siku ndio tuwede bole Junita tingi inampono kale koboka usino ali me yumorable tuambia baadaye usiboni ana wotuwede Junita kwa tuiguna tu au kwani vitu abasogeri kiandage komi iwanende tuigwe nende naiwede anasikia kabisa na atatenda kwenda sasa mili studio tukirudi tutaenda kwa magazeti tutaona na kitoko gendra uchia se emerobirinde all right tutaona kuri na radia la sasa ya magazeti. Okay. Ndizi TV obwansu bw'omugusii omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere na bono onye kendegia korekanire aseke nyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imejumbu chokisi nigekorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchire ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boigo mbugwato bokorere bonde buna general consultation okolengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kito karo montachi obviously to make sure nga twa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo
goroba ya gatatu erumu 307A and ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 nandi ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchulia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere ugose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Je, umetafuta mahali pa kujifurahisha? Hapa karibu. Nasikia kwanza kulipa ni pesa ngapi? Hapa hakuna kulipa. Una uhakika? Kila kitu ni bure. Na vile kila mtu anasema kwamba hii hoteli watu wanalipa. Hakuna kulipa. Kila siku au kila wikendi ukiwa katika kaunti ya Kisii na viunga vyake, upo na watoto ambao ungependa waburudishwe kwa kuendesha magari, kuogelea katika vidimbwi vya watoto, kuona wanyama pori na kujifunza historia ya jamii ya Mkisii. Basi hapa Camel Park Hotel tunazo huduma hizo, ikiwemo michezo mbalimbali ya watoto na packages nzuri tu za wanafunzi wa shule. Kila wikendi tupo na mchezo wa zipline tour, na ikiwa ungependa kutembelea mbuga za wanyama zilizo karibu, tunao uwezo wa kukufikisha pale. Sio hayo tu, upo na kampuni na ungependa kufanya team building, mikutano ya boardroom, conference hall na kuhitaji mahali pa kulala, huduma hizo zipo katika hoteli ya Camel Park. Ikiwa una sherehe ya harusi, graduation party, baby showers na mikutano ya nje, tupo na vyakula na mandhari ya kuvutia. Ikiwa ungependa kuletewa chakula katika mikutano yako, basi tunayo huduma ya outside catering ya mobile kitchen. Tutembelee ukiwa mjini Kisii katika barabara ya Kisii kuelekea Kilgoris, au utupigie simu katika namba zifuatazo. Camel Park Hotel, the Bride of Kisii. Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene negokorentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turenekerenga ekiyo korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Kuikira bono ayabuno mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitari cy'ukwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri cheze cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chiboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire
Boigo na bokugura Chikatin Roads, Hood Screws, Chigulu Chonsi, Door Locks, Pipe Wrench Spanners, Screwdrivers, Banyore, Old Sansura Building, Angena Kisii Main Bus Stage, Gusua Kisimi, Asenamba, Enotisano Nebre, Eye Mokianda, Inyeisano, Enotinye, Inyeisano Nemo, Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Ndizi TV, Ubwansu, Gusii. Sana wanu mwanju muri Ndizi TV kerende de koba ime yumuru beru Ensakia bon mambia tari kingi ya kabisa tari moyo mutinyo watano gatatu mutinyo watano gatatu mwaka w'igirwe nemeronke bere naisatu ya kabisa nyasatu anjeto andeo suku makuru January February March April May June July bono tuikire August ya August yes sana nyasatu anjiri mambiri njikote ina ngakyumo denyu August chochete asero na kuira sense meri ya mangana yebeze kwenda kesho nitakwambia na August ngakia jete in either Georgian calendar or Roman calendar kesho nitakwambia Nakimo tinyo jete na ningo nyorete ninge kwa rukuru kuna August nitakwambia winter spring osenga ki ole aininje ngotebi ese doso maji season chiri inye enje ngotebi kabisa torore na gikera korona parliament yeito anani yuguru na August house inki kya de August house nitakwambia kesho baada ya kutokorna umutinyo watano gatatu mami kujiko tebi mange na wala kora utafiti yane iberiseto asense meriende yes studio. Bia mono sana iyo. Alright, sijamshika. Nene kana pana. It's either we use Georgian calendar or Roman calendar. Alright, bia mono mwanchu muligerelia August house. Tutajua hiyo kwa nini bunge kuu la nchi ya Kenya liko referred to that. Anyway, happy new month. Togenda tukubatenga hii ni mwezi mpya. Amka ujikakamue. Ekiagera mutinyi gosoiro moya oro hatuna budi ekiagera the way you begin is the way you end ono lende ebuka bokiga kura igo togonya kabisa buno mwaka buyenka egere bintu bikorekane bitakorekane tirende ngaibo bigo chokoro na ende igo mutinyi moya let us make a difference tubikano mutinyi gatano na kabiri pengine hujafanikisha kubatikana mangana mange merondi menge yakorekana asumutinyo yo of course yokorobekana ibintu bigasaliwa bantu mutonyo letinguru cyo kwenda mugondo biya igokia bekire tariki ya malitukuri rero yenda mugondo yeli bigeri konga etome kendi yonse naboke yokorekana it's never too late abakonyara ngumutinyo yo umeachieve egento gete nyogwate batengana nyomboko mo mutinyo yo nyembura te gotwa amachina mangi gusinto sesenirie ona echaka ko yatanga na ko yabwata egera by the end of the month oyarenga kuomire nyomba osuke uchigento kendo mutinyo ndo kubwata bia sana igo mange mambia turajigo kwana yo Joshua igoro ete Joshua go igora bona na Joshua education nitakwambia August ngojigo the about the Roman Empire the kesho abaigumbare ngoba mangana yo Roman Empire niyo ni kesho mingi tutasungumuza hapo na kia mangana ya jete did God count months ama days yo kesho nitawaeleza mingi igoro ya August Empire Roman Empire nitawaambia kesho amange we have what somebody or kuna Agostino ni ago amangana Empire sasa nitawaambia you mambia nya sana atuito bongai ni gete okay polito komenya na boro bwense komenya no bongai ni gete nse tware de bongai ni that's why we have knowledge and wisdom Joshua na bono go we ebin de bions ngere kiora boro menya na kera omenye between knowledge and wisdom you not take bongai not take wisdom we have wisdom and knowledge. You need wisdom. Umanya komenya. Etobate wisdom nero bongain. Knowledge knowledge. Naboko menya without knowledge, lakini yenye kubata wisdom you can as well komenya buno ulio bwate.
knowledge. The view of the Lord is the beginning of knowledge of wisdom. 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 Yeah. The fear of God is the beginning of knowledge. It's not wisdom. Yeah. Como hiro ka mwanene, romo chaka no bwechisemi. Obongaini, you are being born with obongaini. Enu mwana gato iwiro mongaini naturally. Again, chisemi, we have to acquire. Is it acquiring knowledge? Obongaini barobo, naro ko iwiro tali mongaini. Ontanaro tali mongaini agini wati chisemi. Taibo iri na mongaini bonde. Mpaka nyola this knowledge ama menya. So, which is which? Sawa, nisije nikawajanganya kidogo lakini hiyo tutaendelea nayo kesho mingi. Uyasa, timba janganya sima mbia boniga kolende nabibi. Uikotwale obumanyi, uikotwale wisdom. That's what onyorana omoro dinara alia ogambete kine kia sana lakini atumite wisdom. Anatumika knowledge. Anga musubati oli otabwate mwana anga banachano mwana oli banachano mwana ngizende wisdom nero comes from God kero ko ibone tu nero bo manyimboro ibole aboro maide ina tubwate wisdom knowledge tewaswa aiwezi by the way wakwanire igoro yomugambe Solomon and I was thinking about him was say 2 days ago kabuli na kila kini anachite kina keliga ya rusati bongaini boli asane sauli asabeto bongaini because that was the highest level of wisdom on earth. King Solomon nya no ndale kuligereria nga ngoyo kwanike maene naye iro mwana but used bongaini gete wenge very technical. So technical. Ayo ne robuga na bugo tuendera sinza mema gazeti kere kuri korunda bire tuendera sinza mema gazeti asimambi yaboni obona watapi ombate gazeti ya The Standard na nchini ombate gazeti ya Daily Nation gazeti ya The Standard page ndanga nige murekerete igoro ya Ruto Laira dialogue bona na kita kere kuchikoba anena asomo nube kunyambere bali tena how Ruto Laira dialogue deal was blocked corona bachore taana abantu no from international calls and just continue requested ina amangana akorwe lakini abantu barabadana egenti akorwe live streaming of talks political pan midnight oil to ensure president and as new leader enterprise and kept it to hani bataka tene gente ke korteneni abantu bana bakari kubona yaya ke korwe maisomarore nke basiri medo yori no murai bwenso mokoro Uhuru Kenyatta numurai bomboas mero moje basogete bagana bagaje ukwana ni alisco lakini abate tena bono agente ke ukwanwa atenen gati yabari basokiwa somo bwas mero moje batakire kora kingwana ejo ngamo no biyo wandanyi yijini wa marwa Kalonzo Musyoka Okongo Omogeni na Amina Munyansi ingorwa somo bwa asimiro moja igaiga The Standard ne predict dina na bokimani chungwa arabo haroni jiriot na barabo na hande barabo batararetwa tumanye barabia barabe asenseme kolende liberira bado ndigendere dena na aralia ya agochuo kwana karudo yino no murai osino murai bo murai osimo ko murai bwense igatika shawo kolenda ne chingwa na ja taraliga ni maliga ni ayubu ya asichingwa ne cho ekerokorora au kwana asensemo asiga siti ebo ni murigete na retired Air Force post ngakiagare kweresa igoro yige sundagete kiabe to botukusama nara bete ase botukugete asense ya Kenya baigo ni ndo jasiga siti ya The Standard ni murigete na ange aboro kiwa bali ba koreta matemo manene ya ikrasi 12 Kenya Certificate of Secondary Education 600,000 iwe tena wetania enuse million ingobono batige tusko kubatikana na bali ba chikoswa university ne college ase ya Kenya igobona university 69 universities 210 TVET na 3 secondary teacher training college abana bano ngochi bari goswa ase kwendera masomo abo buno mu wasiri bwekiseme sikiri majugaro tia buri tukurigoro yo na butoka nduri rigati torana ninkiagara taba mpanyora mabaga eba ta pride bwe osiri baga ndindro wa chwa pride ando jori ase beji ya agati ebeji agatano
asiga seti oigo chi victim chindi chiasha kaora emyemo bono nigo babeire intensified ose bamanyirwe na bamwabo igo bono bamanyirwe ayuna arondoje ara asiga seti ya standard page ntangani nikipata wakati ninsome ime abera twende tumanye asubugale. Right, mbiyamana sana kurasa gazeti ya The Standard, gazeti ya Daily Nation manchumuligereria nero ni muligerete igoro ya negotiators named as Ruto Raila teams deepen feud. Tuigule mune gazeti ya The Standard yabe katene ni Azimio bachorera already a team ewechokoragwa n'umurabe kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nanse meli gazeti ya Daily Nation nernikagiritenga Kimani Chungwa na chiekoba gati ya balikuru asobomo bwa Kenya kwanza ayo Nairobi litonga asepeji ya kane ne peji ya gatano kole n'umulikinabo letiribolyo na who is fooling whom ayo bono nabo kwiraneria ase epeji ya kane ne peji ya gatano kole ndengane Nairobi litomono na ende ile libagali nene ni igoro ya fees shock for varsity students yani school fees a shock asabana bali bawiche kosoa se university au bono murubile noro munya ochire a new funding model yeweche kokonya abarokiwa anene bali bakuru asi nyumba chokonyora wanse mnana kibago chokonywa chi scholarships na bayigo chiloni na mangana a household igobano mwancho muligerelia serikali wetrase wizara yoba chenu litukuligoro ili identify the new program ya a new funding model bago chokuligerelia ekera barkiwa bago chogosoa se poto yogosoa sugo chokonyora chi scholarship ose chi loan na kibago chokonyora chi loan echiga ye na aya Nairobi litase peji ya gatano na kabere kolende muri gazeti na abegete na koro kia mna na kyomorobelyo yo on new funding model ogocha go scrap automatic equal subsidy yani ngekero mwali wa apply chi loan ni go chiali kwena na eleve yemo bote abana bali bakura sinyomba chi kwenyara na bali bakura sinyomba chi tali kwenyara kolinde bono system ya chenchiri ese abana 23,000 wale eligible students abo bago chia ko nyora gose bale eligible gose bago chi apply asogo chi gosoa university au kwane kia yonga aikiranire serikali ya identify renga abana mbaro bali vulnerable bago chi gokonywa scholarship ekerengo kia bana abo bakurwase abana bali vulnerable bago chikonyora 82% scholarships 18% loans tongoso ekerengo kende nkelinga extremely needy abana mbarororo bali very needy yani extremely batage topo konyi kurwase serikali scholarships bago chikonyora 70% loan bachikonyora 30% emayochweka 100%. Vulnerable ababeita 2%, loans 18%, echweka 100%. Needy mbaro baganetie obokonyi na barabu abana mbaro bale needy a scholarship bawochikonyora 53%, loan 40%, household 7%, yochikoba 93%. Less needy bana bali batabwati yani batakaneti mone kiagera asaya nabaseneti asenjire mu gusiyende baseneti abibuli babo gosibali bako basira scholarships bawochikonyora 38%, loan 55%, household 7%, yochiko make 93%. Ayo manayanda mange gutaka kwelewa mono murobele yo munyibwe serikali igoronga naki ebegetemero bele kwaneke ngakero mwana onyoliro bokonyi bwe aina yake abago somera iyo asipeji ya gatano na kabiri waigo mwancho muligeria asamangana yobo chenu breakthrough yenigo abanyagitari korasi nyagitari ya Kenyatta National Hospital ya setiri history gosia chiron record maiga yabanyagitari abo successfully bago perform clinical procedure asogo konyo buguma bu mwana olenda yangina oyo bolira manyinga kulende manya twa ba kolege ntokoro kwa blood transfusion omwana still kara senda ya mamumu abo nigo tebekana umusubati uyo okonyosiririe abana babere oyo no yo gatatu
with the same problem kulinda abanyagitari korasi nyagitari yo mpabete successful asogo transfuse amanyinga directly gucha umwana olinda yangina na inde agakonyeka ayona maya asa mangana research no kulingolia kwaletira maya gucha abanyagitari kudos abanyagitari baitando nsiasimule emirimo mogokora nemia ayo ndo yasome ACPGA 10 ororenga improzija kiye batumigete goika bakanyara kwa bagokora blood transfusion ocha somwana olinda yangina karotirta mangana yo bochenu obwo amangana Tower of Babel Tower of Babel munara wa Babeli ayona aragendrete asechi wizara au malikubagatseti yakoboli rogue or ignorant ministers red carded waziri abange bone wekorekani bakale the rogue CSS ose is their ignorance ani yagochekero aba waziri abange bakale kubwatwa unaware bakoru contradicting declarations ba contradict the key policy statements bana barachikwenyora kongwe karando chene biche yo waziri abobo cheno muswat Susan na kumincha ne batali yerende bwenyorera sakong ani nere biche ebekira kuwakilisha aba waziri gokorre mto Brighton no mwanchu muligerelia nelinga young champion omoiseko moke kabisa obwate miaka 15 ni tato isa teenage girl oyoso mase skure moime ya Mombasa obeire gati ya borokiwa bali bacholirwe among the 50 candidates au bakoliya ko chikorwa na shilingi chire $100,000 ichire equivalent to 14 million Kenyan money award asamangana innovation ali aborokiwa bakeba gokora ase omorokiwo yoiga okorokwa Marieta Kazungu awasome skuru ya St Thomas Girls Secondary School me ya Kilifi nigachole tu yani nero mwisike oyomo asabana 10 kuruchinse chi Africa au bachole tu korwase chinse 122 countries applications challenge over 3000 kulende nanya alko bagako boyo monero ucho kuwakilishinse ya Kenya nobo ngaini bwa yigoro yokuliye machibu ngana ki abantu abatakaba access healthcare ase chinsemo cha remote areas twamuga ne area maya nonyenekera kogenda kurwa osego showcase knowledge ya na innovation and twamuga ne area maya anyariko baga kwebwira chibesichi ayo na irobita CPG ya gatatu oyo minto Brighton ayo bano naro arasika setiali ya relation kono tego kwirina sika seti ya testan le kare bitu bigenda de kominyoka korinde sara ko de abarena yare ko baraisi tanga kiromonto na gekora na hande ngwaro konyora dibaga ngemine so then if it was easy everyone could be doing it and you not have an opportunity na mane kerege keo koruna kiromonto hauwezi kupata time kufanya kwa sababu already washafanya nini washaanza if it was easy yari kunyarikananga nebe yose ni kiororoke korarenge nane kwara konyora iba tutebe na Joshua arari yari ko banjare ngiraisi kiromonto agekone tanga tayari tabanyo atibagali yari ko banensa kinere raisi if it was to be easy kila mtu angefanya na mimi singepata nafasi that's true tafakari hayo Joshua tafakari hilo toina nasiga seti ya the standard ekiara it's not easy kuboka mambia it isn't even a bit it's not easy igasi yokora bwerwete tangandire easy tangone pweso kokorari tangandire easy kobeto monte sindani tangakiro monto kokorari tangamunya kitari utanyo adiba tangandire ere easy wakari jebrek wasomie sa mathematician tangakiro monto konya korari igotangorio kokora tangatabwa adiba I think kila mtu amenipata tumekupata pia sole it's not easy work It is not to be taken for granted. Na jikara na bantu bali nataka usiriska lakini na badena tari raisi ko bananda isiere tanga tonyore dibage mayano batole chai kwara ko ba raisi kabisa
kiro muntu nabare gotora olibuye kondo kuvuka mambia chimugondo libagenda boli aliko nyandiyo. That's true. Ane ntera bayar ko bara isi ya go pare kuna mtu ambaye si dereva na bayar ko bana kiro muntu ngorundiale so that ntera itakosa nafasi. Asimambia bone to ende asibeja watu ne yote bana pastor yomo oyo okarigoro kuna Pastor James Njuna oyo difaireti umumura na bara jigoba oyo mona baliba ochikoba goirwa seche mwana wina bora sepechi ya gatatu gaiko monene sana uno pastor yo korwa se iganza ya first born of the Holy Spirit mangana makongsa nere ngo chiare ko gunabo abara be conflicted eto ko entore nangaki ere batendo no pastor wala don't think say they think gero to meko dana na rende ama nene pastor ndiganya go to meka yani atumege tiri tarinya sae ko ngaino mwana oyo akamodify igobona bara face ko na bara be na bara sibwe ebeja kaneli murikete na bono ensemeli ya digital sensemo yo werani ine ministry ya ICT ni gobone go chikobeka 8 billion digital spending ya bekire plan iliko kini mangana a technology go sasenjera yekerero oya yakwana da eno mo wasiri bo mangana ICT and digital economy cabinet secretary Edward Owaro abritiko ekrane adiba kuroro poti igoro yo koreri we ministry ebagoni gaine ke dia Kenya buna kinenge ya turbanete ekero akas bate metego so as system ya serikali ane eri e-citizen ayuni obanyara sebechi yakane bechi yakatano ni gobono ero moichano monego chi ange asoborokiwa 600,000 runners batanyo orete amabaga goswa as university as ense ya Kenya bakata matemu yumakorio 12 bono nigo ya baire na barabuo mbanyo da mabaga yubuno mo wasirwe chemese kirmajo gwanyarte ka okwana yorigo nyore libaga wesomere bechi yo yagata beja no more nige porque tena bono asmero moja niyo ya jorre abarai batano mo abago chikora chinkwana agati yokobata na kumurai bwense Dr. Ruto amo no murai murai bwense Dr. William Ruto kolenda abande nigo bandete komo chingane yuba tena eke ngego chokolekana torolena kipuchumba murukomen oyore mowasiri wechibara mono bosombia tena niga tena eke ngego chi go change birengere binde bionsi yumurai bwense ko soa abuo ekiagara nigera kanyetua mangana yeri berera ya siasa lakini agenda ya Kenya kwanza itendelea buna barobereti asinara uruna Hassan Jo oyore former Mombasa governor and then as new leader was at former Mombasa governor resident when they deal to meet president was struck tena no bata kirikumirana yutasoma baadaye Oscar Sudi bunge ukapsaret akarota yana ekegaya ekena kereta mo bonsi mesa bado indebio mbirioji wekerana buna kwa Kenya barenkereti ayunaro ekra karusa jikora team ya asimiro moja asichinkwana gati ya matuke meronge tato ikono mutinyo yomo torenga kitogo suka gochi bosio ayina ndo chagendrete asinjira yabene asigasetia testana. All right, mbia mano sana oyu minto asugutumanyia atalimake cross gazeti ya The Standard. Asante sana. Gazeti ya Daily Nation ni arogati na ki omwano yomoke na agote bigoro seskuru ya St. Thomas Girls Secondary School ole among the 50 students above the shortlisted asogo chokorwanerera the Global Student Prize at 14 million go $100,000 asabana walibachirina maunko ya innovation alibagutakuligia machibo ya chandete ebi nyoro ayukanga to mwanchwa muligerelia ase county ya Kisumu nigobona former nation photojournalist asiretibugima mega yogwa kwa ne attack ko watkano mchando buburere bwa asma igo afya itone bwana tutoyerende anene litkolera lya Jumanne yobo chenu ne tukuligerelia igoro yemchando au amarwiri au na nne kitora yatange egere tato leterera Tony Hilary Omondi
nigasira litskoli ya Jumamosi asinyagitari ya moime ye county ya Kisumu asensemeliende county ya Bomet wano niga serikali ya county yo yanyaleko bagi kubekese yo koiwana nekyombe kia National Hospital Insurance Fund NHIF enyaleko bagi kuruobo koreri bwaye ngochasa bakora imirimo be county y'ikiri wisato chimisana na 50 noyomo ase ayo niga nakiwe nomo governor we county ya Bomet Hilary Barchok ayo kandi tumwanchwa umuligeria page ya kana ni mulikirite naki omo raiwe kya makia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka agocha korai team kurwasa omo wazimilo moja kurachi nkwana gati ya bali bamu abokoro sensemo ya Kenya Kwanza bachigukwanira na igoronga na kibarare to bwa matubiya nende na kya serikali eranya ko bakego kora mirubiri ya emikirano elyo kuligirire chinsemo chengencho chiri chibwateraneti ya Kenya buna cost of living. Kalonzo Musyoka inyora guchakora kundi likundi ya azimilo moja abachole twe batano mnatwika okumanya bwo litangani ayo kagenderete mwanchwa umuligeria nigobono Judicial Service Commission yaswereirwe over opaque hiring of High Court registrar nyorange kiombe kyo kya sensemo ya High Court mba nyoro mo registrar umuja umuswati Otieno ayambono aba bali bachiri gose the petitioners nigo bakwagiunga it wouldn't be expected that a person who had never been shortlisted could be successful candidate. In each petition walibairire JSC asekigambironga na kibago cha umuntu utarenga no shortlisted abe afaulu achikoba the High Court registrar. Ayo kagenderete fees shoka for university students mnana kumanya bulitangani ayige serikali wetre wizara y'ekisemi ya chitinu moroboli omunya oyora chigokonya kwena na chi scholarship chi loan amone bintu binde uchasaborokiwa by identify tenga na kibago chaka kwa kurwa vulnerable extremely needy and less needy na kibago chotumeke criteria ekyo abarokigo banyale mbabwate chiwiki satoko swase poto eli yokwena na chi loan egere banyale ko ba apply naroche the lender samangana help okubatebi abarokigo ngamba isa wedit information and then school debaru information ere clear ayo kagenda tabege page ya 5 na 3 wizara yobo chenu cabinet secretaries actions baffle Kenyans Angus MP bawaziri bande mbaroro bakali kurwa contradicting statements on key matters one of aboli wenga babe maiso is it their ignorance or is it that they are rogue ayo narase pije 5 na 3 ekaruto kubataranya mangana yobo chenu mayako yo minto neraligerenye nelinge wizari yobo chenu nigo bono iguchego chaka kolonji a vaccination yoborwere bwoko endesha guse cholera borwere bwa machi cholera vaccination nigera chaka chitariki 3 cyumutinyo 5 na 3 egende gwike chitariki 12 abwese serikali go target y'abana milioni 5 isano abo baro mwaka oyomo na guchiguro ayo bonna chagendere igo bago target chi county chiri chibwate umuchando cholera asinsi ya Kenya ndocenga narayo na ukorere page 10 karanko yo mintonere akwane abiratato nelinge gitari ya Kenyatta National Hospital abanyagitari mbatemete na gukora blood transfusion ochiasu mwana oyulenge ndayange nekera bwato muchando bwa manyinga. It was very successful ekarabana doctors bagotebanga doctors transfused between 80 to 100 milliliters of packed red blood cells. Nyagitari egasingia sana magokora kwen kyanga mibere ya mwanya bantu ya nyoliro bakorari boli boganeirie eri mwanya bantu abe moyo yo mto Brighton nonkora tigira bwasebo biasa ntumyo kana sega dia distano ya sebeja dano kabiri murgide na bono omwabisa audio vision 2030 ni gobona nyade kago tango koru a service yaye oyo nere James anaitwa Kennedy Nyaga Mwige ekaro okorana ni gobatara igwana chingwana buya numo wasiri biganje serikali njuna anaboya somere biji ya tana kaberone ndina ni vision 2030 boss kuna
nomo rai busimu wasirbe kanja yeserekali asepejata na tatu neri mregetena emiaka emeronkene noyom nyare geweta maiga yobo kwegan bodiwa 1982 cup nyare ge koba ense ya Kenya leda retired major general dena nigishuru nigakarabate abana ngakidi ngane liabete nande ngaki ya bairete kroba nyorete off guard ya singane yo ya eko ya 1982 somero mugano yo orenga ki aba nyimbo batalenge abande batalenge prepared be nyorete asa komu ngaki eyo epeche komineri morgete na bono abantu bali emyeyemo bemebere ya ben 25 gulasin sema ya shakaura bono ni wachikwere mebere yo bachikoyenia ase chinka chiabo enige morgete na relief for relatives as 100 bodies recovered ni shakaura identified bono ji family jiko chagete kambi as timocheri awo ni bono banyorire omweso magiyo go identify chi family chiabo go identify mebere ya banju babo bari basireti obogima asensemeri ya shakaura eniga go jamaica ya DNA okorwa as emebere eyo boniga emebere 266 number of DNA samples ni go negende nero gokorwa asensemeri ya amangana yu abatene semo ya shakaura egenegete konsana kia beire ekidonda sugu asense ya Kenya asamatuko amange bono asensemeri katoska bosepeji ya komine momanju mole na Sara na Joshua mole na bono ni ukorra cases ni gotanyare chiko raliwa as county Nairobi Mandera ekrobono ekorganna oborero kwa atikire asensemeri ya sebona bamenyi basemeyo bago sereri una na bara chiko oborero mpaka Makori na bara chikoba ensemo eyo ayuno china aragende kwa kubolto asiga city ya the standard talimange mono lakini doje na arayo arenge asiri tuko dia lero aneni wala chiko kwira sensemo ya taifa leo ende tumanyana nalali ale amange asiri tuko kuna bare batumiri SMS chabo sara no koligere lyabo kuna wengine tanda igora batumiri SMS chabo simambi ya aboniga bawote bana no bale ime yumuroberio bwensakia abono mambi lituko lya chuma ine wadena morning ni yule Frederick Asiago wa Nyakongo chibese nabo chikogera omokonye aganye goetera chisa guchimbe na batoto onye kwaba na bali gedenere na rigete kusigaiga na kintaka soma byango gasomande hi all good morning na soire Ensaki preparing to go for a subsidy fundraiser at Kisii. Hello Chris, good day and stay safe through God. Out there na erenigiro abokire erobere kuchonyoro buoyo Orimboli wa 2500. Bwajite maiga I think so kuna arogo mete wekana kwa registered. Mete Kenyan si abange problem ya beto abantu mpa registered. Abantu nyoro buoyo boli mpali ba registered. If kwa registered ni okonyore message watena njuboyi obuoyo bwao. Okay. Ibona abantu abange batena buoyo mboyi na to registered bono ligie mbinu yoko register nyore obuoyo. All right. Edwin Omwenga kroa nyamanago nyaguku awateba present watching live Sarah and Brighton yule moja following from diaspora awateba good morning Sarah and Brighton bila kumsahau mto Joshua Claudia Nyakezi awateba good morning team Ensakia tuned in as usual. Asante sana ndochenga nabwa buba tumirikura omonogelibwa ama toboli GK awateba kurwa Rangenyo Main Street niko ndani imeyomorobelio na my wife Helen Kwamboka and my sons Raymond and David. Asante sana monogelibwa mataboli GK tumekupata. Stella Masaki awateba from Webuye niko ndani. Asante sana dada yetu kutoka zile sehemu za Western. Jeffrey Louise Muguche awatebire nwali imekabisa makindu getuma. Good morning brother korwa Kisumu awateba niko ndani. Dora Ndemo kurwa Rangenyo Main Street nera otebirenga nwali imekabisa nwali no mugako yukuru kwa George na my sons Raymond and David. Dora no mwako ye monagalibwa mataboli no bale imekabisa korwa chinsemo cha Rangenyo. Asante sana asoko baime yumurubulio.
Bia sana kana nataka tuenda sasa media ya taifa leo sana boko kora kurwa sasa ya nation. Kera nyina kora kurwa standard kianja gwate mange mono lakini mwancho na bakonyora aisomera mange kumwira sasa ya taifa leo ngitiko kumunta kurwa. All right, asobwa ngona ende nkolere page 12 nelinga omo waziri bwa mangana yowerania Eliud Ogwalo kare wote banga free wifi digitized state services as are the key achievements as a serikali yaye kusase wizara yaye chi free wifi chi atara na kolonja se chinsemo au nemerobili menge serikali wikabona nemerobili menge e-citizen ebinte binge bya serikali byasoiwe asa mangana a digital world otebire those are the key achievements buno mu waziri bwoberania ayukagendrete nsemo ya londiane abantu bali basiria magimabo 50 na batatu 53 number of people abo basiria magimabo asensemo ya londiane accident last month ebe sa ya aliro n'abantu babekire bese mibuko yabo eyakagere gucyo kubakonya bali basireti abamwe abona bali batigirito chinkumasi chinyagitari chibese cyarenge 14.5 million echiabete raised for the victims of Londiani accident kulende chibese cyo bachakire kurutirana blame game ngobwate chibese batrende ekitiga tokagikerie nga onye besa ya buruetwe ekonya antu basiritie magimabo kemabasukano enda abantu babekire mabuko oseme buko yabo ayuna maragererio live and direct yokuira senka yao ekiagera telebu y'abantu babwata mariga abantu banyagitari babutega magoro bande babwati maiso ngebesa mwasoire asimibuke yuere bobe abase yuerigigwe eiraniwe abantu abo bakonyekere abo nongotigero yo mto Brighton kiagera na mangara se gazeti ya Daily Nation monchuna bakweirwane na bakura gazeti yaye eso merengana kiaboro kigwa gwetane chirwe 20 kurase county ya Kisumu baguchekonyora free TVET training batia yanda mange karongo gwere wikasi gazeti ya taifa leo asomo mwega swae ni ile mchezo wa paka na banya inkiba mineti nindo yigamba jorete muraibo mbas mero moja Raila Odinga asisema yokobe ensema yokoringa bachorete muraibo ensita kugira mruto no ale nabarayi baye abambara biyaba gashagwa Ndidi Nyoro Haron Chiriot Kimani Chungwa Ndidi Nyoro na Ndugwa Samson Jirgei na Moses Kuria abuna bara sinseme yo ya William Samoei Ruto baote abuna licha ya kuwepo katika haja ya maridhiano wanasiasa wa Azimio na Kenya Kwanza wameonyesha nia hawajaonyesha nia ya kupatana kama tena wandani wa Rais William Ruto na Raila Odinga waendelea kurushiana jiji za maneno kama hakuna shida katika nchi ya Kenya Kono lendi nuwete na bado ntobwati mangana ta enjendo jena bado gente ya frobe. Kana wanarushiana maneno cheche za maneno ni kama yani Wakenya hatuna shida. Gegeyo. Sana mpaka taketa kiningegeyo. Kini cha uhapa wa sukari ina kwa nilikurwa senzemo ya Western wakazi wa Nairobi atalini kwenye warama rwele yechi hanimo. Wadena utafiti wasema wakazi wako hatarini kuambukizwa maradhi ya wanyama. Ine county ya Nairobi. Sawa? Ayuna arabu namurikirira mchezo wa paka na panya. Asensemeri yumraibu ense no mumabwasi mero moja. Watakutana. Tumanyeti kwene tutokanya buna ba Kenya tarore. Mbona mmoja? Tumezoea Kenya. Yaani kitu kinaanza kinakwenda hivi kinaenda murama. Kinaenda kombo, kinaenda so until they meet and they discuss, that's when we will know the content of their discussion. Sawa. Already abantu bari ku center mbaja gituke munongani bone timi ya simu ya soga tiwe baro jiri president ku rasi sama ya center no nyampali ya somo wasmira bado kuna kisungu kutoro na izigani sara pale na daktari asinza merio bojenu siasa yarona wikebo kiara tu akuru mwako yame tutakola siasa bado tutakuwa tunapiga siasa for the next 4 years siasa ndio sisi wana siasa tena tutapiga siasa kwa sababu siasa ndio sisi na siasa alright ndio nyinyi na siasa asante wacha nikaribishe daktari tuongee mawili matatu sasa to kwa nero iregete bole very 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 no manyete sleep apnea
abure to chiko kwanera ritiko lia rero digata gitari acha tutebie morero bwasingira yobo imekabisa na murudie na nje ine ministry ya health ngoja barba tutebia yuma jumari gitiganzuke tumerandike kuraga chinsi sana ibere asemeze maana maya tarumenya ukoligeria wote na wana siasa na siasa sisi ndio wana siasa tutakuwa tunapiga siasa bado. Asante nakutakia mazuri. Asante sana nashukuru. Bye. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete